Hanya ya, kita kasih terinya nih, tambahin teri kentang balado, cabai rawit. Nih guys, 3 ini sopan pertama buat kalian. Mantap, bismillah. Enak banget. Empuk parah. Cabai rawit. Ini teri kentangnya sumpah enak banget ini. Ini guys, wah nggak bisa berhenti nih, gimana nih? Oke guys, kalian makan mie-nya nih pakai teri kentang balado. Kalian tau kan yang di mie instan kan biasanya ada tuh crunchy-crunchy-nya tuh. Nah, yang mie instan mereknya S. Ini mirip guys rasanya. Nih. Ah. Enak sih, panas. Hah. Udah gue panas banget. Mirip banget. Biasanya nih kalau kalian